Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó báiyain bóinain, zará Arkanor baár kúli asó, hítara aijja háilla Arkanor hálot hoói faroné? Furafuri hoói nofaribá, hoói failleyó. Kiyólla, Arkanor mazé ehón network nái de tolla. Baár decóttun fuain de maa baf loi contact gorí nofarer. Baár decóttun maincé Arkanor hóbor loi nofarer, network nái. Goto giyói de raitta añár hañsé uggúa call aiccé Yengunottú, raitor 4ta baze. Manúiccúare bóle Bútidongottú call goríyore hoiyé de, uggúa maincé bóle keén goríyore net faiyé, hoçé muraboro zaine keén keén goríyore hon, duk goríyore network bóle ekká gorí faiyé. Network yián loiyore mani call goríyore Yengunor mazé hóbor zanaiyé de hoilla buli hoilé, Bútidongor Fuimali hoó de fara hán nanore Bormar military mariyore hán hán gorí félaiyé. Hán hán gorí félaiyé, zali di félaiyé, furai di félaiyé. 24 tarík lotiyore maredde, 27 taríkor háñzinna 4 baze hon maijjé hoódde, zirai ziraiyore. Eén huddanti hoódde, guñça fara biriyore 30-35 zon lotiyore manúic tuwai fadde, argín tuwai huddanti nofar manúic. Zane basi asé din hoikká giyói, mori giyói din hoçé goillói, tuwai huddanti nofar hoódde báiyain ókkol. Arkan Armiye bóle Fuimali, Bútidongor Fuimali farar mazé gañt kuijjé. Gañt kuriyóre mani itara zaga loiyé, gañt ókkol kuijjé. E híin hóbor faiyé hone, military hóbor faiyé. Te military hóbor fai baade farar bútore uggúa bóle ful asé, British area gura mikkama. E Britishor uottú maijjé de bóle dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, guñça fara zoli sóitto sán ói giyé hoódde. Manúic kessú dáiyore dhákur dhukor fara ókkolor mazé foóñiccé goi. Ar kessú hé durót furi mori giyói, ar kessú hañsi giyói. Ek góror mazé fañs zon asé, maa aái faijjé, baf aái nofaré. Fua uggúa aái faijjé, addúa aái nofaré. Héndilla hoódde hálot. Ehón eçe honó mikká network ó nái. Maincé call goríyore hóbor zanibolla tarár loi, tarár hálot ki diyan na. Añárar maincór adot hóraf de, aññí zeddúr talac goríyore lot faiyí, kessú manúic bóle Arkan Armir ikká, ar kessú militaryr ikká, ar kessú añárar koumor ikká. Tuñí zehón tin mikká, sair mikká óiba none, tuñí tuáñr zatire, koumore basai nofaribá, tuáñre tuñí basai nofaribá. Beggúnottún ek táka foribó, beggúnottún ek mikká táka foribó, beggúnottún ek hotát táka foribó. Military hoódde bóle tuáñrar farar maincé añáráre no kásá no, hítara eçe gañt goijjé de. Ehón ikká hoilé baijjé, Rohingya koum ikká hoilé baijjé. Military lagai diyé de héen nan zodi se, military hoói diyé de héen nan zodi se. Arkan Armiye hoi faille, óde óde faijjar uore zulum goríbo. Yiáno sóiyi, no sóiyi de no. Abar eéno fúinni de ki oinno farar mazé héndilla zaiyóre zaga loibolla saiyé de, faijjaye mana goijjé de, faijjaye ruikké de, Arkan Armiye héçe zaga no ló de héno hoór. Mani faijjatiye miliyóre añárar eçé farar mazé tuáñra zaga no loiyó. Tuáñrar zoriya añárar hóti óibo, gunári óibo, añáráre no mai. Añárar, tuáñralla buli añárar uore musibot no ainno, en hoi mana goijjé de, mana mainné, héndilla hoito sar. Yián hoddúr sóiyi no sóiyi hoi no fari. Toi faijjatiye miliyóre zodi se, Arkan Armiye zodi se mana goitto, rukito, héçe gañt no kuitto, héçe zaga no loito, yián hoór. Ar Mogor edde militaryr mazé hítarar bútore yó politics solodde hoilla buli hoilé, ei Moge zodi se musolmanor farar mazé gañçile, Moge zodi se musolmanor farar bútore endilla goille, military héçe maribó de. Ar itarar target, Mogor target ó Rohingya gún furai felon, militaryr target ó Rohingya gún furai felon zaga yiánottú. Toi 2016 te edon cúdu genocide, 17 te edon, 12 te edon, genocide fottí dinor Arkanor mazé, fottí dinor. Baár decór mazé asé de báiyain ókkol, leader ókkol, activist goródde, activist goródde báiyain ókkol. Tuáñra international levelor mazé koumor dukkór halotoré, koumor ocántir halotoré duniyaire buzódde hítara. Meherbani goríyore emottá jinis iínoré ekká bicí bicí gorí buzó. Ziyán Bútidongor mazé solodde mamala iínoré. Furai félar koum, céc gorí félar. 12r mazé, 16r mazé, 17r mazé goijjé de híin no, ehóno fottí din soler, din rait soler, fottí din manúic marer, hom, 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 tura, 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 fottí din morer, fottí din añára dekír, mora, sira, haça, fura, fottí din dekír. Eén duniyaire tuáñra buzó, duniyaire tuáñra dahó. Genocide cúdu 16, 17 te edon no. ICJ mazé, iíno tula foribó, tuáñrattú iíno highlight gora foribó. Ukil ókkolore iín information collect gorí diya foribó, Rohingyar activist ókkolottu. Ar unusually ham goródde zará añárar koumor bútore, macállah, bout bála bála manúic asé, boro takat giyé de asé NUG mazé. Meherbani gorí tuáñra sailé tuáñra Mog loiyóre, Arkan Army loiyóre, hotá hoiyóre, jinis iín tuáñra sailé thánda gorí faro. Tará kiyólla musolmanor farar mazé goli goli óre endilla gorí óre musolmanor fore félar.